Yes, nkuko muheje kubibona na cyane hano ku kibuga cy'indege Kuba hejeje gushika kano kana tuvugana aragiye avuze ko yiteguye gukora ibikorwa bitandukanye na cyane mugiteramo kizoba kuri uyu w'Imana kuri Miami Beach aho agiye kwahura n'abartiste batandukanye. Lolilo niwe mu artiste basanzwe bari kuri affiche yaje kumutegera kano kanya akaba ari nawe bari kumwe mu modokari akaba bagiye haruhande yaho Miami Beach hazohurira Big Fizo hahurire Lolilo hahurire Double J ndetse na Kiriku n'aba DJs batandukanye amwe n'abandi bartiste bama surprise bateguriye kugira ngo bazogire gute bazobafashe kunezerwa kwinjira n'inoti ya 50 hamwe n'amafaranga ibihumbi 10 mu kibanza gisanzwe aho akubwira ati mu minsi naje hano uyu munsi ndaryohewe gusumba kuko ibintu vyari bimeze neza nta kindi twokora atari guhamagarira abarundi kuza gushigikira abartiste b'igihugu kuza gushigikira no mushitsi Kuba ni umwaka ugira kabiri novuga yuko imyaka ibiri kurikirana aje hano mu Burundi ariko arakubwira ati ino ncuro ni ncuro idasanzwe kuri jewe ati kandi bizogenda neza nuko nta kindi nokora atari gushimira abariko baradukurikira Arkeni kuri kamera za Niosel TV bana ko ariko aragifatamwe neza nta kindi cyo duhurire kuri Miami Beach ku munsi w'Imana igihe cy'isaha 10 bye bye.